سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير كي تكونوا تشوفوا هذا الفيديو. اليوم وليت لكم بان نوفيل فيديو تقرعيت كو دو تقرعيت، ما كانش ابار تقرعيت، اليوم نقرعدو. دونك كيما شفتوا لو تيتر لتحت، اليوم راح ندير لكم لو تاغ تاع واتس ان ماي باك، دونك واش كاين في لو ساك ا ما تاعي ولا لو ساك تاعي ولا فوالا. بيتي ديسكليمر سي كو من طالع ان شاء الله حنولي نسيي نهضر بالعربيه برك، باسكو بزاف بنات ماهمش يقدروا يتبعوا معايا اون فرونسي، و ماشي باسكو انا جو بارل اون فرونسي باسكو ولا غير اني نزوخ ولا ماشي كيستيون هكذا، بالك بزاف منكم فهمتوها هكذا اسكو جي فو لي كومونتير، مي انا ما تعلمتش العربيه توكور. على بالكم بلي ما كنت عايشة هنا، على بالكم بلي ديجا سيتي ديفيسيل بوما باش نتعلم العربية تاعنا، دونك أنا كي تعلمتها هكذا فرونسي عرب فوالا. و اليوم كان حسين نهضر معاكم بالعربية، بالك يخرجوا كلكو مو بالسورية، بالك كلكو مو، دونك فوالا عذروني من دوكا فوالا. دونك افون دو كومونسي سيت فيديو ما تنساوش تابونيو في لاشين تاعي يوتيوب، اكتيفي لا كلوش باش تلحقكم لي نوتيفيكاسيون كي نحط اون نوفيل فيديو، سينون بو مون كونت انستغرام خليه لكم كوم دابيتود هنا كلكو بار في ليكخون فوالا، سينون تقدروا تروحوا تو سامبلومون لا بار دانفو تاعي راح تلقاو ديراكتومون لو ليان ولا كيش يقولوا له لو ليان، لو ليان بالعربية لو ليان بو كيستيو لو ليان بالعربية معليش ليسونسيال راح تلقاو لو ليان تحت اون بار دانفو ولا في صندوق الوصف هكذا باش تكليكيو ديراكتومون سور لو ليان ويديكم ديراكتومون لا باج تاعي انستغرام وين تقدروا تشوفوني تو لي جور باسكو راني معاكم تو لي جور التماتيك. سينو بلا ما نطولو بزاف ندوزو ديراكتومون لهاد لا فيديو. جبت لكم ان ساك ا مان كيما هذايا، وهذا لو ساك ا مان تاعي اللي موالفه نخرج به باسكو يفو سافوار كو لازمني ساك كبير كيما هذايا باسكو عندي بزاف عفايس الداخل كيما راكم تشوفو ديجا ثقيل وعندي بزاف العفايس الداخل، نو سيما عندي بزاف العفايس الداخل ومن داك نزيد العفايس تاع البيبي، دونك دي فوا نشد معايا دو ساك، دونك لو ساك مامون ولا الساك اللي ندير فيه تو سكي كوش لا كريم دو شونج هاد العفايس كامل ليسونسيال، و الساك تاعي اللي فيه كاع واش نسحق لداخل. دونك رانا نبداو بالحاجة الأولى اللي حتجي في يدي ما على باليش، دونك الحاجة الأولى اللي موالفة ديجا ها جات في يدي، ديجا الحاجة الأولى اللي ما نقدرش نكون بلا بها ولا نخرج بلا بها باسكو عندي ان بيبي، دونك سو كي في لازم يكونوا يديا توجور مقيين، سيرتو كي نخرجوا لبرا كاين الغبار نتوشي ونحلوا البيبان نغوطوا البيبان، دونك لازم توجور ان جيل نيتوايون بور لي مان ولا كيش يقولوا جيل معقم لليدين باش ينقي لنا يدينا من لي ميكروب، باسكو ساشي كي تبدلوا لوليدكم لاكوش ولا لبنتكم ولا تشدوا وليدكم دونك يديكم لازم يكون نقاية سي كلير تما. دونك انا عندي هدايا دو لا مارك هايجين، دايوغ ريسامون وصلتني لا بوكس تاع لا مارك هايجين وين فيها كامل لي برودوي تاعهم ابارامون، و لي في هايله فريمون دايرين كونسيبت بزاف شباب، دايوغ كاين بزاف لي برودوي لي راهم هنا في الساك، جو انفيت على تيستي روحو سييو لي برودوي و ردوا لي بالخبر معكم شحال تلمو باسكو ريحتهم لو روندو فريمون مانيفيك ريان ا دير، لي حين حينا 99% لي ميكروب، دونك ما عليكم الا ديرو باغ اكزومبل نوريلكم هكذا اون بتيت نوازيت و ديرو هكذا يديكم و سي بون فوز افي لي مان تو بروبر. لا دوزيام شوز ما تضحكوش عليا، مي هادو مديتهم في لوتيل، دونك هادوك لي تخيك لي حطوهم في لوتيل لي مليونات لي حطوهم في لوتيل، دونك هدايا تاع صبابط حشاكم لي نقي صبابط، دونك هاديك لي بونج الاسفنجة لي تجي شغل هكذا باش اونكاو سيغتو في الشتا طاشا لي حشاكم صباطي ولا عفسة هكذا، دونك فيت في نقيه بلا ما نكسر راسي فوالا. اي عندي حاجة وحدوخرا تاني من لي مليونات تاع لوتيل لي هما لي بتي صابونات ولا الصابون الصغير دونك تاع لي دي لي مازال ما استعملتو تري فرانشمون، مي جيم توجور نحطهم داخل الساك اون كاو ما تقدروش تعرفوا واش صالكم جينيرالمون اوسي. راح تلقاو عندي دي لانجات انتيم ودي لانجات سامبل، دوكا ما عنديش خلاص لي لانجات انتيم وخلاص لي لانجات سامبل تاعي، مي جينيرالمون نستعمل لي لانجات انتيم تاع اوي ولا لي لانجات انتيم تاع نسيت لا مارك دوزيام نسيتها ليسونسيال تاع اون كاو تروحو لي تواليت ولا ما يكونش كاين الماء ولا بلاصه تكون هذيك ماشي بزاف نقيه ولا
je préfère toujours que nous ayons les linges de travail en chaos. Sinon, on va passer à la deuxième chose, les hatafiti. Donc, le mouchtaté est une chose qui est chère, qui est une barra ou la belle qui est une maman. Aussi, comme le porte-monnaie, donc le porte-monnaie qui est un faire, mais je suis là. Mais je suis là, donc je suis là, la Turquie ou ma Andy. Donc, Andy, la carte de la fac, ça fait 1900 ou il y a t'as la fac taille, donc voilà une carte normale. Et Andinaya une carte t'as la Turquie, qui coûte la Turquie. Donc oui, coûte n'importe la Turquie. Et aussi je donc avait avait la carte groupe acheté. Et Andy les cartes de résidence t'as la Turquie ou je t'ai Andy le test de grossesse t'as une double comme souvenir. Et d'autres cartes et là on a une crème pour les mains ou on est sur une la marque Vaseline t'as du bizarre elle est normalement naturelle ou t'as mis de quoi le traiter très franchement non elle est énorme avec une bouche mais voilà sinon elle est bien pour les mains très lisses comme notre bain toujours notre bouillina c'est très très important voilà. Ensuite, nous allons avoir une pochette qui m'a dit la pochette a dit les jets avec les pinceaux ou les trucs comme le ou les trucs ou les trucs comme la pochette de Tfiha 12 années. Donc, là, on a quelques produits de la marque Hygiene. Le premier, c'est un colonel mousil les laalaq en format de stick. Liji Hadda, voilà stick marche, ça fait comme mais voilà Liji stick qui m'a Hadda ou Hadda est mardoum, bla oui, verra les filles, il est magnifique. Je vous conseille d'aller tester, il est très très bien Hadda, ou même il est à 100% bio et zéro d'alcool. L'esprit de Kohol fait il y a zéro, on a la bonne des problèmes. كبير باسكو وين نعرفو كاين مسام وهذوك المسام يكونوا مفتوحين دونك كي يكون ان برودوي ولا ديودور يكون فيه الكحول سي سو ني با بيان باسكو بيت شور سا ريسك دو بروفوكي دي كانسر اي سي تري تري امبورطون دو سافوار سو جور دو دانفورماسيون سييو الماكسيموم بوسيبل دو دي ديودوران ان فورما دو ستيك ولا باش باشا سا كونت با مي لي يكونوا سان بارابين ولا سان الكحول هاد لا ou là surtout sans aluminium voilà l'aluminium mais c'est gamelé et sinon la comme tani une crème pour les mains et plutôt une crème pour les mains et le corps toujours t'as la marque Hygiene Hadia et les filles ok l'autre tani le grand format vraiment les filles et tom il y a très bien l'idée ou l'idée ni charbouha belkhaf l'idée n'a pas directement avec le gel le lait chouchou en même temps gel ou lait voilà donc deux enfants ريحته تقتل فريمون تقتل دونك عندي انا هذا لو بيتي فورما لو غران فورما مخلياتو في الدار فوالا اي اون ديرني في هذا لا بوشيت راح تلقاو ثاني تاع لا مارك هايجين توجور ان ديودوران ستيك كيما هذايا توجور فيه زيرو نسبه الكحول اون ميم تان سي ان هير مينيمايزر سا فو دير هير مينيمايزر سا فو دير ينقص النمو تاع الشعر في تحت الابط donc تحت les aisselles et نقص من نمو الشعر voilà donc هذايا il va avoir deux actions en un donc voilà les filles هذه pour la première pochette la deuxième pochette اللي هي هايليك هذه هي اللي تخلي لك في الساك donc اللي جايه هكذا il faut savoir que je ne suis pas le genre de personne qui a le maquillage taille à zéro barra ou la quoi que ce soit donc la première chose que tu as taille il y a le miroir اللي كان c'était une petite palette de fard à paupières ou la palette sera les fards à paupières. Hadia, qu'est-ce ou l'atelier Meraya. Donc, on écrit Meraya, parce qu'en cas où on a un ou là, on a mis comme miroir. Et sinon, quitte Futhu, la pochette Hadia. Toujours la pochette Hadi, que les pinceaux taouais, les chéritons. Mais, n'hitons ou deux emplis pour Hadou en plastique, parce que je vais la chambre. Ou, on utilise la pochette Hadia, parce que je vais tout ce qui est maquillage. La première chose, c'est une poudre matifiante. Hadia, c'est la Velvet Matte.
et c'est ma préférée. T'as la marque Ruby Rose, il est en cao la journée où la déplace à l'éléphant de teint ou la couche tarapeau. Donc surtout la zanté, now vous pouvez la zanté terre. Ensuite, on a le pinceau à la poudre, les pinceaux, moi j'ai en fait ce genre de palette, de pochette, pardon. Donc, un pinceau à la poudre. Ensuite, on a une crème hydratante de la marque Elise. Donc, c'est une crème qui تفتيح لون البشرة والعناية ضد البقع. Donc, ils ont des tasabourats sur leur visage ou là عندهم des pigmentations ou là قطعة. Donc, des pigmentations ou là هذه راح تفتح لون البشرة. Ça va hydrater la peau, راح تفتح لون البشرة. ماشي قلت لك معك بلونشي ناج مي راح تنحي هذوك لي البقع النوار هذوك اللي يكونوا في لابو. دونك فوالا هذه خليها توجور معايا جو لادور سيت كريم. اي عندي ensuite un testeur, enfin une palette testeur qui m'a aidé. T'as la marque Moda normalement, là là. La essence, non, t'as la marque essence, voilà, elle est juste magnifique. En même temps, c'est un mélange comme highlighter, tu m'as qui me reste l'highlighter ou là, parce que vraiment fait à des couleurs magnifiques, t'as tous les jours, même en cas où je suis là, j'avais pas le temps de se maquiller ou là, dire je suis là, t'as des couleurs, je vais mettre vite fait. Hadda kulwaj de la journée. Andi un petit gloss de la marque Yves Rocher. Donc hadda en cas où là, on a besoin les lèvres taille parce que vraiment elle top super bien les lèvres. Ou normalement mardom citron la salda. Ensuite andi un autre pinceau, t'as le fard à joues. Donc ma un fard à joues qui m'a d'ailleurs. T'as la marque Ruby Rose toujours les en cas où là, on est dans la sphère. Ensuite عندي un parfum, هذا parfum هذا spécialement متعلي surtout في الشتاء وشعري ولا صفيح. Donc surtout في الشتاء ما بيش كاين بزافكم ما يحبوش الروائح تقال, مي انا جو سوي جور دو بيرسون اللي نحب ريحه كي تكون ثقيله وتشميها من بعيد. Donc هذا يا سي ان parfum que j'adore تاع لا مارك Narciso Rodriguez for her. Donc هذا le noir qui a pas mal de couleurs, pas mal de senteurs. Anna Hades est mon préféré, très franchement. Donc pour les filles, rapprochez moi parce qu'il est juste top. Ou l'ihto, je vois le l'ihto de l'ward, l'ihto de musc, m'chalat, vraiment m'chalat, mais c'est mon préféré depuis le temps où l'instant il fait, ou depuis le temps où le chéri, il est juste top. Voilà. Ensuite, on dit une brume pour le corps. Donc. Je pêche ça, t'as le corps. T'as la marque Victoria's Secret, donc c'est la Coconut Passion. Donc c'est la Coconut Passion, ou la Passion, ou là on s'en fout. Donc Hadia fait 250 ml, ou Duka en promotion chez Rihanna. Je pense à 1800, là, ça, là, voilà. Mais Hadia, ça fait que je suis en train de faire ma habiche classe d'ailleurs. Donc voilà, l'ihta vraiment l'ihta la noix de coco, l'ihta sif, l'ihta. Oh, c'est tabel, vraiment tabel. Les deux lip gloss et un des mat, un de la marque Note, c'est un nude habituel prune chouïa, donc et un autre prune tannée de la marque Ruby Rose parce que je trouve que ça passe partout en chaos. Voilà, donc n'importe quel type de make-up pour qu'on ait tout contre ça et rouge à lèvres ou là, ou sinon je prends l'inco de maquillage ben des maillots on dit donc head la pochette head là. Normalement c'est là, normalement c'est tout. Sinon, comme je vous l'ai dit, le sac maman qui fait les couches, la crème, la sucette, les vibrants, le hlib. Enfin, comme elle est belle, comme elle fait si t'as un bébé, voilà. Donc sinon, t'as un balai de sac à laisser à deux souhaits servir, mais voilà, c'est ça. Donc, elle dit la outa. Sinon, Harry Kushka a fait saké, ou d'où qu'un homme me coule frère, m'a fait ouelle, ou à part, il y a un des enveloppes, voilà. Donc voilà. Et c'est tout, voilà, c'est tout ce que j'ai dans mon sac. Harry Kushka a fait le sac terré. حبيت نديكم اون فيديو خفيفه ظريفه هكذايا باش فوالا تكون خفيفه عليكم خفيفه عليا ثاني. دونك فوالا لي في هكذا نكون لحقنا لافان تاع هاد لا فيديو, ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا فيديو, وسييت لو ماكسيموم بوسيبل نهضر بالعربيه يا ربي ما قدرتش مي فوالا على بالي بلي خلطت شويه مي فوالا راني نسيي. دونك يا ان ديبي اتو كاين حاجه نبداو بها ما بالكش يقرا بالعربيه
l'essentiel. Je suis en train de la vidéo. Ou je suis en train de faire la vidéo. Ou voilà. Alors j'aime bien ce genre de vidéo. Qu'on le like ou je suis est-ce que il y a du beaucoup comme les vidéos ou la. Voilà. Sinon, bien maintenant, vous allez comme ça. شكرا لكم عجبتكم هذه الفيديو وهكذا نكون لحقنا لافا نعاود ان شاء الله نتلاقى بكم في نوفيل فيديو بروجانمون اي فوالا غرو بيزو نحبكم بزاف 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 عبالكم والله غير لازم شيتي لي كوموند لهذه الكاميرا هذه حتى بل